So hello Mising réngam, ngok channel sopé aru lékoda appíng réngam kumríksudungku. Odokké ngo bí Debashish Taid, odokké ngok channel sok aminé For Assam Tube. Odokké réngam, silok mane video monam sé aipé yumé kapila ami ngokké mane homoy ajo puram na dungai. Supak ngo homoy haroti palo, ngo mane ekjon duijon ko tuition class ko mobido, so édé mopé gel just supak ngo gílengge bulu sé video sé modu. So acha sin tedung kangkíto. Oke tili supak kangkano lidagai, mane kangkano lidagai supak mana. Koi kangkano lila supak lé, mukka jiti sukang. Odokké so pédong sin aipé odung, odokké nolukké jodi pédong odungmílo, comment box do comment gel jonai bilangka mane pédong odungmílo ba omamílo. Odokké acha sin aipé badung. Ram ram kapé iduson. Odokké réngam ngok asol sé video sé bonainam dok mane karon dé séuo je, ngo mane longko mane, RT Production dok jitu ngoluk dolu sok film lalennam. Édé mane title dém ngo film dém ngo mane odok title dém odok amin dém ngo mane anmursuto. Odokké lumursuto sin. Ngo mane kinmangai je, odok aminém je édémpé émna. So mane appíng kolok ngo kema kodungku, ngo moin subilangka. Édé film do aminé hol Miruk. So ngo supak ngo holai líktaku thumbnail dém ngo Miruk émna. So ngo appíngé moin subilangka, odokké production party dém sin ngo lupangko, RT Production party dém so ngo moin subilangka, ngo anmur bito, ngo anmurto mane, odokké so aru okkomé luyébot. Odokké guys, ngo mane hé video sé mamango dapé ngo aru agom apirko lubipé, ngolukké ajona ko dung, Hostel Boy channel émna. So ngo description dé link dém bibitak. Odokké mane bí sin pura chesta korise. So bí sin longkongké, jodio bíkké subscriber, mane subscriber dé aipé barila gídung, odokké views sin bíkké adak, ngolum yam bíkké views adak. Odokké mane bí Oxomiya pé bonaidak, léko Mising pé bonaidak, mane category dé Assamese émna bitak bona, so Mising pé idak gom, Oxomiya pé idak gom, duita dém bonai ladak. So ngokkém pima bona, mane léko Hindi pé, léko Oxomiya, léko Mising pé, émpé bonai pama bona. So bík channel dém nolu appíng gíla subscribe bilangka. Odokké bell icon dém sin dobai bilangka. So guys, ngokké sé video sok karon dé dongai, so ngo moin subilang, appíngé moin subilang. Odokké okkom nalima, thanks for watching. Bye bye, aru ríksulangkupé lékon video do, lékon video oko video bomai kuji. So ngo community ém sin lígla mada. Émpila community ém lígla arpé lomdan ngo 500 ko subscriber ko bi. Odokké subscribe dém bilang, odokké ngo nolum ngo notify bipé, ngo okaido community do ngo lígla lígla oko video aiji, odok thumbnail kídém lígla lígla nolum ngo bonai bipé, odokké okai proshno jodi tatpénam dupé mílo ngo, ode 500 jetia hobo, odok mane ngo community líkbipé, oko, mane okolok gímo líkdakji, odokké oko agomém tatlíkdakji, o tatlaipé, so ngo reply biyéku appíngémai. Okay, so thanks for watching. Bye bye. Mwah.